Até à data, Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste seidauk simu keixa ruma kona-ba kazu ou problema ne'ebé akontese iha munisípiu Likisá, ne'ebé deskonfia envolve husi oknum membru F-FDTL balu. Portavós atuál Kapitaun Mari Guerra, Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Kapitaun João da Silva katak, kazu ne'ebé akontese iha Likisá ne'e, komandu seidauk simu keixa ruma. Maibé nia parte asesu informasaun kona-ba problema ida-ne'e liuhusi média sosiál Facebook. Tanba ne'e, se ema ruma sente sai vítima ba hahalok husi oknum membru F-FDTL balun, bele hato'o keixa mai komandu. Tanba kada soldadu iha ninia komandu sira organizadu no estruturadu. Kuandu soldadu ida halo sala, vítima ne'e mai hato'o keixa iha komandu F-FDTL. To'o agora, komandu F-FDTL seidauk simu keixa ida. Agora, hanesan liuhusi média, ha'u mós rona, ha'u rasik mós haree média. Dehan katak problema akontese, sin, tanba ne'e liuhusi média, média ne'e buat ida ne'ebé informasaun ne'e lemo-lemo de'it. Hanesan anin karik ne'e huu bá huu mai de'it. Soldadu sira-ne'e iha nia komandu. Nia soldadu sira-ne'e organizadu, estruturadu, ierarkia. Kuandu soldadu ida halo sala, halo karta keixa, ou ema própriu vítima ne'e mai mosu iha ne'e, keixa ne'e kan, ita dehan, oh, soldadu kan halo, pati halo investigasaun. Agora liuhusi média, halo nusá mak ita bele halo investigasaun ba soldadu ida. Keta ne'ebá soldadu sira, militár sira mak halo, la'ós karik, tanba ida-ne'e mak kuandu kualkér soldadu ida envolvimentu ba iha kualkér kazu krime ruma, mai para depois, mai hato'o komandu para halo prosesu tuir, ami bolu dehan prosesu dixiplina militár. Ne'ebé liuhusi média de'it, kuandu liuhusi média de'it, ne'e ami mós hanesan la rona ida. Militár ne'e, nia prezensa nia fatin hotu-hotu. Ne'e kestaun defeza seguransa militár nia fatin ne'ebé de'it. Nia hakarak bá fatin ne'ebé de'it. Tanba buat farda, kilat, atributu saida mak nia tau, ne'e tanba ne'e militár mak nia tau. Ne'ebé kuandu komete kazu ruma karik, informa mai komandu para depois ita bele haree. Haree kuandu sala, kastigu. Militár ami ne'e la'ós halimar malu. Soldadu ida kuandu halo sala, kastigu nia, tuir sala ne'ebé mak nia halo. Kuandu grave liu hasai. Kuandu ba ultrapasa liuhusi prosesu dixiplina militár, ita haruka ba tribunál. Tanba lei, ita haree tribunál militár la iha, ba julga iha tribunál sivíl ne'ebé mak ita hotu hanesan submisaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.